Яна хүбүүн дуушан. 428. Тайгана Артемова, представляет команду Эльбинского района. Борцу 18 лет, тренируется под руководством Базарова Павла Батуевича, кандидат в мастера спорта, многократный чемпион первенства Забайкальского края, призёр Дальневосточного федерального округа. Борец в синем трико Дамдинов Эрдэм, представляет команду Абанского района. Борцу 27 лет. Тренируется под руководством тренера Дамдинова Шута Кустовича, чемпион Забайкальского края. Дамдинов Эрдэм. Манда мүнөө хаража байна. Минии хажууда Бадма Батуевич хажууда байна. Энэ нэгэ жижигхэн шонхон. Гэжэ байгаа юм. Бадма Батуевич хүн бэеэ үсөөлтэйгээр хэмжээ байгаа юм. Аюр Нимаев. Тэрэ Аюр Нимаев гээшэ гү? Нима Нимаев. Энэ хүбүүд дээрэ далай яадаг. Последнее очко, последняя схватка яадаг. Тиимэ барилдаан болодог же. Далай. Ну, до последнего. Последнее очко, последняя схватка. Могойтоор. Могойтоор. Примерно үшөө шэнги. Тиимэ, тиимэ болоо һаа болохо.